صل دائما أبدا، صل الله الله والآل والأصحاب من قد والآل والأصحاب من قد هدى. Sayang, sungguh sayang, kaya-kaya tidak menyumbang. Sayang, sungguh sayang, miskin-miskin tidak sembahyang. Nabi Sulaiman kaya selalu menyumbang. Nabi Isa miskin selalu sembahyang. صل دائما على مدى، صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد والآل والأصحاب من قد ولد. Sayang, sungguh sayang, sakit-sakit tidak sembahyang. Sayang, sungguh sayang, janda-janda tidak sembahyang. Nabi Ayub sakit, tak pernah tinggal. Rabi'atul Adawiyah janda selalu sembahyang. صل دائما على مدى، صل وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد والآل والأصحاب من قد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Titiang sareng sami muliakan banggakan Dinda Mukarram Al Ustaz Lalu Amir Mahmud Soleh sareng nggih sanakda dane Al Mukarram Al Ustaz Haji Farhan Mustafa. Kita doakan guru-guru tiang pelungguh sami, pembimbing-pembimbing, penuntun-penuntun tiang pelungguh sami untuk kita dekat kepada Allah, dekat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-mogi beliau-beliau selalu dalam keadaan kenyang sehat. Ticanin umur panjang bi taatillah. Amin. Allahumma amin. Sami hadirin wal hadirat, segenap jamaah yang dewek titiang muliakan, banggakan. Alhamdulillah wa syukurillah. Sareng sami pulih mauq hadir pulih niliq majlis due, masih ticanin gairah, masih ticanin semangat, masih ngiring sareng sami teicanin nggih dalam keadaan beriman. Alhamdulillah. Mande niaq ngiring lemah iman, tertentu ndeq taq pulih mauq ya ngiring istiqomahang diriq leq majlis ilmu. Alhamdulillah, keadaan iman te kuat, kenceng, masih tebel. Sareng sami nggih nut ngiring manfaatang pulih niliq kehidupan te saq eleq akhir-akhir hayat niki. Eleq akhir-akhir irup te niki dengan ziyadatul khair, rumbuq ruen kebagusan. Alhamdulillah, sareng sami baruq sampun tengiring terima ilmu, walaupun nggih diawali dengan beramal-amalan, tentu adeq saq ngiring ticanin barokah. Bil barokah wal karomah, Syekh Abdul Qadir wa Sultanul Aulia, bi syafaah Nabi Muhammad, bi idznillah dalilullah, bil barokah wal karomah, la tolopan waliullah, bi syafaah Nabi Muhammad, bi idznillah dalilullah. Nah, iya sebab syarat tengiring pulih mauq barokah bertawasul. Nyambung dengan tawasul niki. Lai sai ndeq ngiring sareng sami temanikang nyambung. Yang putang ngiring pulih mauq barokah Deside Allah. Nyambung kulin tipaq baginda Rasulullah. Nyambung kulin tipaq wali-wali Deside Allah. Nyambung kulin tipaq para alim ulama. Barokah. Nyambung menika juaq kulin tipaq kedua pangeran, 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 pangeran. Sambung. Adeq saq ngiring pulih mauq barokah. Awalan nika sareng sami baruq nut ngiring terima due langan taq ngiring pulih mauq saq tebausi naran rahmat. Nggih, pertama, sareng sami, nggih, yang pun tebausin baruq nyambung jok Deside Allah. Nggih. Para aulia-aulia Allah nyambung ngisi amal-amalan. Termasuk eleq kitab Ratibul Haddad. Nggih. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Mun aulia niki lueq langan nyambung melalui amal-amal, amal-amal. Mun pire kitab nggih nun susun isit ngiring sareng sami ikuti ruen jiwen para aulia Allah. Laguq nggih sepertelu bae ndeqman pulih mauq ngiring jiwen para, masih jauh. Ketenaq zikir lueqan doang ngerumun. Maka-maka mele nguit jelamer, mele ucapin baosin kalimatun thayyibah, paling nu araq serioq. Nggih. Napi jari serioq? Araq dulang, araq kaputan, araq epok-epok, Epok-epokan. Mande ne ande araq nike jesang dina ini kebukaq jelamer ni. Aruan tiaq kebukaq mele mecah. Aruan tiaq kebukaq mele bekak. Nah, ni. Mun aulia-aulia Allah niki, dakaq njan dinaraq epok-epokan, dinaraq yang seriuk telengok-ongok, nggih. Mana-mana aiq putiq pun, oh, din bau tukur, kebilun waktu, kebilun jam, niki temanfaatang untuk bertawassul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Masih tiru. يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. والله غفور رحيم. Berat sekena Allah tu. Masya Allah. إن كنتم تحبون الله, jikalau engkau cinta kepada Allah. Lamun sareng sami tunah kangen neneq, cinta kulin tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, فاتبعوني. Laksana gawe napi santet ngiring sareng sami pada temanik, temanik. Napi santet ngiring sareng sami pada tesuruh sareng. Dendeq tepuh, dendeq tambot, petelang sifat-sifat. Nggih, ye sebab syarat saq pada lali perapet diri tajok Deside Allah melalui kewajiban-kewajiban, termasuk saq paling utama adalah sembahyang salat. Nah, ni, dendeq taq itu, dendeq taq. فاتبعوني, laksana gawe napi santet ngiring sareng sami pada temanik. Nggih, napi santet pada tesuruh siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki entan berharap kasih sayang Allah. Nggih, rahmat Allah. Dendeq tiaq ipuh abot, dendeq tiaq milih napi aran molah-molah. Ya, betelosor-losor. Mudah men wah panen aran mukaring ya. Nggih, molah nikmati ruan irup. Isiq bekaken telen doang dendeq. Niki tepeicanin kasih sayang sareng Deside Allah, nyariq tepada beteletan. Niki ruan kasih sayang Allah. Araq jari sangon te ibadah. Ibadah mahdoh, ibadah ghair mahdoh, ibadah saq wajib maupun ibadah-ibadah saq sunnah. Nah, yawan yang baru nut langsung ngejari surat baca sholawat. Sayang, sungguh sayang, cantik-cantik tidak sembahyang. Nah, saq terekeng paling cantik. Kulit nenek keluarga Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Fatimah. Siti Fatimah cantik, tak pernah tinggal sembahyang. Siti Fatimah cantik, selalu sembahyang. Ia jari ibroh, ia jari contoh para nabi, para rasul, dan keluarga nabi rasul. Tejariang sareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari contoh kulin tipaq tiang pelungguh sami. Nah, niki. Tat saq tekaruniang ticanang, manfaatang untuk mengharap rahmat dan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Nah, wah tejariang siq Deside Allah. Nabi saq paling sugih, nabi saq paling miskin, nabi saq nyakit, terima musibah, nggih. Bije-bijen bis ninggal, mutebilin isiq sebiniqan, bale langgaq kotong, doe karaq ndeq araq, hidup, nggih, sendiri dalam kesakitan, yaitu Nabi Allah Ayub alaihis. Ini jari contoh. Tiang pelungguh sami, niniq tengeluh. Nggih. Niniq ngiring putus eleq rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laksana gawe napi saq ntan ngiring temanikang sareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Janjin Allah, "Fattabi'uni." Nah, sai saq laksana gawe perintah Deside Allah, yuhbibkumullah. Lobe sinaq pade tetunah tekangen sareng Deside Allah. Lobe ndeq tunah kangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berduka sang. Nah, saya. Nah, lobe ndeq ngiring sareng sami pade tetunah tekangen siq Deside Allah. Suar saq tetunah tekangen jaminan araq. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Masya Allah. Yaq pade ampunang kulit dose salah. Araq jaminan. Tampunang, tampunang kulit nilik dose salah. Taq saq ngaji niki wah taq tampunang siq Deside Allah. Dah kade jande bace istighfar. Sugul ngaji wah terima ampunan leq arepan Deside Allah. Karena ngaji niki adalah wajiban, kewajiban tiang pelungguh sami sebagai umat, nggih, Nabi Muhammad atau dengan Islam mamo atau dengan Islam saq nina. Wah tampunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya wanan tebaosin, wallahu ghafurur rahim. Deside Allah Maha Pengampun, Rahimun, Maha Kasih Sayang. Kalau pade sareng sami kayun tekasih sayang siq Deside Allah, tunah kangen, nggih. Termasuk laksana gawe napi saq ntan ngiring sareng sami pade temanikang, tesuruh sareng laksana gawe. Lebih-lebih sareng sami adeq saq ngiring pikiran diriq tiaq lakar jari kebahagiaan teleq akhir. Mun kebahagiaan teleq dunie jaq sang bede-bede langat sareng sami pade merase beridap bahagie. Bede-bede ndeq pade. Araq saq merase bahagie kanden wah mapan taoq takaq. Bale langgaq. Nggih, wah nyentoeq-toeq to kamar anak naraq, andene araq. Bai baloq dateng wah araq, jari sitaq ngiring sareng sami lumurah, oh bahagie iraq. Wah araq kebahagiaan. Kanden napi? Kanden bedoe sifat qanaah. Merase cukup ulin dipaq entat saq ngiring tekaruniang ticanang sareng Deside Allah. Qanaah, merase cukup. Ndeq tao bales syukur ulin tipaq arepan Deside Allah, entan saq sareng sami pade terunguq rasan atau tekaruniang ticanang napi saq jari pekayunan maupun azam niat. Bangkat bedoe, dakan jaq selekoq. Dakan jaq selekoq. Wah, syukur. Seneng laguq niki. Kebahagiaan eleq akhirat niki sareng sami sendeqman bau sida pada ukur diri. Nah, ya awanan ya put ngiring tesuruq menceleng, gitu. Menceleng. Arba'atun min kanzil jannah. Empat macam perkara saq bau jari simpenan teleq dalam surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lega kesenang kebahagiaan lamun tuah sareng sami pada mau menceleng. Wah mau nabung. Nah, niki te. Wah berisi ATM. Wah berisi tabungan. Pertama ngendikan Deside Nabi, saq bau jari tabungan teleq dalam surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikhfa'us sadaqah, kandet sareng sami pada tau rahasian diri tebesedekah. Betolong dengan sedekah niki. Betul? Betul. Man kana lahu, nah, malun falyatasaddaq bimalih. Sai-sai saq tekaruniang ticanang doe karaq pada betolong isiq doe karaq. Ndeq jaq doe mana-mana, nggih. Separuh atau mana-mana ndeq jaq engkah kemampuan. Pokok saq betolong. Betolong gawe masjid. Ndeq tiaq ngiring napi aran komoq-komoq doe karaq. Justru lamun tiaq komoq niki, ye suruq tesusah. Ye suruq sareng sami pada maruan tericote. Pikiran doe karaq. Si lalu sendan, si lalu dore, numparane telang, numparane kurang. Jadi ndeq tengiring sareng sami pada komoq, kubur, ndeq ini lueq. Justru yang pun sayan beromboq kandan teinfakan, kandan tepada sedekah. Ye suruq niaq beromboq. Ye suruq niaq beromboq. Ndeq niaq bekurang. Bahkan ribuan tangke yang jari, ribuan bewe bercabang-bercabang leman niaq dateng rezeki. Masya Allah. Ndeq tuah puki perhatian ngaran lamun de besedekah niki. Nggih, ternyata dateng peromboq, dateng peromboq, dateng peromboq terus. Sayan tenikmat, sayan tegenen, sayan tegirang. Sedekahan atau betolong nggih kulit nilik agaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betolong kulit tipaq siar saq tegadingang sareng Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki betolong kulit tipaq kancen panjak, kancen manusia, kandan beda-beda entat sareng sami pada ticanin kebahagiaan irup. Alhamdulillah. Jadi, bahkan Nabi ngendika, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Sai-sai saq tekaruniang ticanang ilmu, pada betolong isiq ilmu. Ya, mana-mana ilmu, tatalek tolong aja. Ya, dit saq pada, ya, langan taq pulih mau rezeki saq halal berkah, mujari sangon tepada ibadah, tolong, ndeq talu ati. Sayan tiaq tularang ilmu te, sayan tiaq solah. Nggih. Ruen pegawean tiang pelungguh sami. Sai angaq lueq hasil, dendeq pade talu, ane kaq beng ilmu nane tie, lemaq talun ite uni. Eaq dendeq beng ilmu masih kande nisi sipat desaq kikir, pelit, medit, ie langan tiaq pade bangkrut. Lamun ndeq tularan ilmu, nie tularan ilmu, nie tularan ilmu, jagat joh mati telang, tetep tengiring sareng sami, polih mauq pahale. Dendeq dia ane, nane, akebeng ilmu dan tapi geropok lemaq. Engkah laku geropok ite, uni dia. Dendeq berpikir mungkin. Ndeq tekanggo. Justru tengiring bereok bareng. Mbeh ke jage ruen. Sareng sami tat ngiring ticanin rahmat kulin dipaq arepan Deside Allah. Kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu saq lobe sin ngiring yaq ticanin kasih sayang, kanden dinaraq bina kire, nggih, dinaraq bina, bersyukur entan saq masih ticanin irup, dait bersyukur entan saq masih ticanin, tekarunianin kulit nilik kehidupan niki, ye sebab syarat tepade bahagie. Amin, Allahumma amin. Niki. Jadi, saq dowe ilmu-ilmu niki dendeq yaq ngiring pelit isiq, dendeq yaq pade seboq ilmu. Tengiring terus tularan. Mandin pelungguh sami polih mauq ilmu deriki, ie jaq unik bedengah. Nah, basen. Meni, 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 meni. Ye ampun dengan laeq lueq antan tajah isiq napi aran lagu-lagu. Muraq jelap ngamalan. Adin saq muraq jelap melige juaq tularan ilmu niki. Eleq anak, bayi baloq, karib kerabat, sahabat. Nggih. Umpamen maraq hak Islam dengan sesama Islam, adeq te saq naoq saq enem tande Islam, saq tebesalam mbe-mbe tot bedait, kedue tedatengin dengan saq ngepoh mele bedait, ketelu tenasehat lamun pade mele tenasehat, keempat puji Allah hingge basing tande sehat, kelime jangoq batur saq dalem jengker sakit, adeq te saq inget laiq diriq cayaq, keenem atong batur saq pulang ke rahmatullah, to dalem kubur tone terimaq balesan Allah. Dateng bale ie unin. Nggih, amalan. Solen-solen bumbaq. Solen-solen saq dide dengah anak ja. Hak Islam sesama Islam. Dini telah. Niki. Nah, ie aran, nggih. Betolong isiq air, adeq saq wikan naoq ruen hak tojok kancen Islam. Nah, niki. Jadi, ulama-ulama laeq metode-metode cara penyampaian niki, nggih, isiq ngedong, nggih, ngedong-ngedong. Dakaq menike lobe sin tindih, lobe sin soleh, lobe sin alim, dengan-dengan laeq. Sanget isiq nonyaq kulit nilik hukum Deside Allah, takut ndeq polih mauq kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelu, "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Sai-sai saq tekaruniang ticanang kekuatan, tenage, falyatasaddaq bi quwwatihi, pade besedekah isiq tenage manusia. Jadi, laeq istilah, nggih, gotong royong, nggih, di zaman Orde Baru. Nah, ne jaq goyo ne aran gotong royong. Ndeq naraq nane aran gotong royong. Pire siq trekengan te muni nane. Ketundik. Ndaraq saling bantu, ndaraq saling tolong. Zaman semangkinan niki. Wah serba saling etung. Serba saling rekeng. Yaqn harian, yaqn mingguan, yaqn bulanan, yaqn borongan, nundui aran. Ndaraq aran nane dengan mele tepok doang, mbe tidak mau. Tetundik. Nah, mut ndeq pada saling etung. Masya Allah, niki jelap bergeser wan sifat-sifat irup leq dunia. Masya Allah. Oh, nah niki sareng sami. Jadi, dakaq jaq uleq nili zaman saling rekeng, saling etung, laguq silaq tiang pelungguh sami sama site karunian ticanan kekuatan kala araq dengan butuhan te, adit saq ngiring aru pada bantu tolong ngisi kekuatan. Insya Allah kekuatan saq ngiring manfaatan bantu tolong semeton jari niki, ye jari tabungan pele akhirat. Amin Allahumma amin. Nah, untuk niki sareng sami ikhfa'us sadaqah, saq ngiring rahasian diri kepada bersedekah, bau jari celengan leq dalem surga. Artin sareng sami ndeq jari kebanggaan. Lamun tuah mauq tolong semeton jari. Nisyanul hasanatil madiyah. Lamun bau lupa uleq neleq pegawean-pegawean te saq solah saq wah wah. Tat soah bantu dengan, tat soah tolong dengan, ndeq tiap pada iur laku. Allahu a'lam, Deside Allah Maha wikan, Maha naoq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq wikan naoq tat saq ngiring ngeruit bantu semeton jari, laguq nun wikan naoq bekeq pekayunan ate ya, ate ya. Mun tiang pelungguh sami kan ndeq wikan naoq ate angen semeton jari. Deside Allah nun wikan naoq berembe pekayunan ate angen panjang sopoq, sopoq, sopoq. Ya wanan sareng sami, kala kita salah di hadapan Allah, ndeq tiaq ngiring tunda-tunda pada tunas ampun maaf. Sengaq Deside Allah nike, wallahu ghafurur rahim. Deside Allah Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang. Muarwa sareng sami tat pada tunas ampun maaf. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah khataya. Maula Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan maqbula. Ya Hannanu ya Mannanu wa ya Dayyanu ya Sultan. La ilaha illallah al-Malikul Haqqul Mubin. Deside Allah. Muntah ngiring sareng sami pulih mauq rahmah kasih sayang Allah, pasti nteq temuliang jari panjak nggih sareng Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saq kedue, saq bau jari simpenan di dalam surga Deside Allah. Nggih. Wa kitmanul musibah, kandet sareng sami tao sikapi musibah. Musibah mati, musibah irup, sikapi. Lamun musibah irup, sikapi, berzikir. Lamun ndeq mampu zikir, boyaq sahabat. Ane kembeq dateng tezikir leq bale. Ape araq? Hei, kenyekuk mauq zikir, mut mauq musibah. Ni Bapak saq araq kematian doang tu pada tenaq batu zikir. Melet merariq, mun ndeq maraq jodoh, tenaq batur zikir. Ape araq tie? Acara zikir. Dalam rangka apa? Melet lu merariq. Ndeq salaq niki, cuma ndeq pada gawe. Ni Bapak kematian doang ndeq pada zikir. Lamun ndeq mampu. Zikir me, tenaq batu, tenaq batu. Adeq saq pulih, adeq saq mauq ruen musibah saq nike lalu ngiring sareng sami pada hadapi seberbagai macam kesusahan. Dait lamun ngiring sareng sami susah. Wa liqa'u awliyaihi, nyerah ulahang para wali. Wah, kedua. Nggih, aulia-aulia Allah, kekasih-kekasih Allah. Saq ziarahin, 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 ziarahin makam ketak niki. Ulahang dateng. Ndeq ngajor dateng. Mbe tajaq dateng, piaq topat tiken, rendi opak, kunti, ewel, wajik, menu. Ye jari sangaran side nembeaq lalo timpahang basong ape tu. Jari sangaran saq ite adeqn syarat ruen keseriusan. Ni demen wah susah, mun tiken-tiken, ndeq piaq. Topat-topat, ndeq tao tadah. Oh, sepanjang lalu, ndeq tao selapuq dengan susah, lu pada mesaq. Selapuq dengan araq doang langan terima ujian. Lu pada mesaq, jage. Papa susah jaq macam lain becerite. Mun papa seneng jaq telang, amo mere. Yo, becerite tuaq makanan. Mun karing ndeq boyaq cerite, ndeq care nike becerite. Araq dengan becerite ku seneng? Nah, nggih. Dateng bae enti. Apalagi, oh, alhamdulillah, bagi bije-bije ni, kok seneng ada dua. Nah, masya Allah. Untuk nike sareng sami, nggih, kala kita menerima, nggih, kesusahan, musibah, irup niki nyerep zikir. Nyerep ulahang para wali-wali. Nyerep tunas nasehat uleq ipaq para alim ulama atau hadir leq majelis-majelis pengaji. Ye toq. Nggih, keistimewaan tiang pelungguh sami saq girang ngaji. Insya Allah tetep tengiring terima nasehat. Tapak siring dese Peresak, kayu buaq jari panak, silaq tengiring pade saling kerisaq, adeq saq bereok pade kena. Alhamdulillah, kala kita berhadapan dengan musibah, wah taq ngiring araq, jari siq tiaq ngiring hadapi. Wah taq ngiring te pesangoq leq majelis-majelis pengajian, insya Allah. Lamun pulih mauq musibah mate, allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. pancuran terus isiq dengan saq mate tel. Setuju ndeq niki? Nane-nane taun dia seko, mesti poh dia kembung. Laeq-laeq, kan menike dengan mate mesti pah tebegulu putih terus nyuratnya macem mulikane, ndeq sadari diriq jaq endah, nggih. Nah, mangkin alhamdulillah, suahat saq ngiring girang kereng pirangan dengan mau'izatil hasanah, peringetan-peringetan saq solah, mun ing hadapi dengan care saq solah. Alhamdulillah. Nah, niki, wa qismanul musibah, hadapi, nggih. Maraq sekadi ntan saq ngiring keicanan, terima musibah niki, sikapi bentan sareng sami, adeq saq ngiring oleh mauq bahagie dunie akhirat. Saq ketelu, saq baruq jari simpenan teniki, wasilaturrahim. Kandet sareng sami dengan girang nyambung hubungan uleq tipaq kancen panjak, kancen manusie, sambung terus silaturahim. Ndeq teputus. Termasuk leq taun baru niki sambung. Ndeq ngiring adeq bertaun-taun. Niki separuh daripada saling kewaq, baluq. Napi istilah Sapar, siwaq Muharram, ini istilah niki. Baluq Sapar, siwaq, baluq Muharram, siwaq Sapar sakenan. Baluq Muharram, siwaq Sapar. Ndeq salah, paling teguh, ndeq pade saling ke. Muat kembe ibadah. Sedangkan telu jelo doang wangkan terima. Apalagi baluq Muharram siwaq. Masya Allah. Silaq. Biasa lemaq maraq sekadi ngendiken arwah, ape awis leq Gunung Mujur, awis pandan araq sepentel, ape tangis leq dalem kubur, tangis amal ndeq naraq dateng. Mbe langan neq dateng, wantaq putusang di. Nah, mangkin wasilaturrahim. Sambung ya, sambung. Kedong saq ndeqman tutuq bulan Muharram, demen Muharram Sapar, demen Sapar Rabiul. Nah, tu jaq keluar. Nggih. Keluar Rabiul Awal, at ngiring rayang peringatan Maulid Baginda Rasul Muhammad, ie jari ajang silaturrahim. Ie terjadi ummatan wahidah, umat saq sopoq, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun putusang silaturahim, ndeq takuq jari umat Nabi Muhammad. Ndeq takuq. Lamun lah ndeq takuq, jaq musai, jaq de lain nebeng jari pimpinan de. Nah, lamun lah ndeq takuq sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mun kadang ndeq sengsare, kepole kedare, wah, mbe lain. Bernaung, mbe lain berharap pertolongan, wah, ndeq naraq. Nah, terkecuali syafaat Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, awanan mangkin wasilaturrahim, genem girang sambung silaturahim. Laeq arwah Dato Lopan icanin umur 123 taun, manfaatang terus bersilaturahim. Ndeq Lombok doang, Sumbawa, Bima, Dompu, ndeq NTB doang, sampai seluruh Jawa, ndeq Jawa doang, seluruh dunia. Ie margi lumbar silaturahim. Ndaraq dengan ndeq wikan, ndaraq dengan ndeq kenal. Dato Lopan. Sampai ke abadian, jalan Dato Lopan. Jalan Dato Lopan. Tetun beliau saq piaq jalan. Ndeq sekedar te singgaq pasengan. Ndeq sekedar te tulis Keilmu. Sekeq keturunan, langan ilmu, kance datoq tiang, menu. Semel takuq, nggih, secara keilmuan, secara kenasaban, sengaq ite genen temaraq entan dengan saq nut agung. Laguq lamun ndeq genen girang, ya, semel teseleq mbe, dakat jaran besemeton, semeton gen ie pacu ke. Nah, ndeq kenyadu ni dengah. Sengaq ndeq ie sifat. Betul ndeq? Nah, ruen ie pade. Laguq sifat ndeq ie. Oh, sulit dengan ie percaye, sulit dengan ie nyadu. Menu. Nah, laguq lamun tengiring sareng sami pade sifat tejaq, insyaallah, dakat tejaq becerite bae masih teaku. Teaku. Ndeq becerite. Pasti ndeq takuq. Pasti ndeq takuq. Nah, wareng nike sareng sami, wa kitmanul musibah, wa silatur rahim, wa qaulu la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Saq keempat, saq bau jari celengan leq dalem surge Deside Allah, ucapin baosin kalimat hauqalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Lueq-lueq. Dait tesunatang, teanjurang sareng Deside Nabi. Kuatang amalang kalimat hauqalah aran nike, kalimat la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nenten araq kemampuan, nenten araq kekuatan, nenten araq sinergi sama sekali. Illa billahil aliyyil azim, kecuali kekuatan, nggih, kemampuan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampun tesunatang amalang kalimat hauqalah lueq-lueq, apalagi malem Jumat. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil ali. Biasen ie ampun lanjutang isi, "Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim." Ratusan kali. Dan Masya Allah. Insya Allah. Kalimat hauqalah niki termasuk ie saq bau jari simpenan leq dalem surge Deside Allah. Mun tuah bedoe simpenan, bedoe tabungan celengan, lega yaq kebahagie, lega yaq keseneng leq akhirat. Ndeq bine maraq kehidupan leq dunie niki, araq isin ATM, araq tabungan te. Muq taun tiang, tiang mensang karing tiang, enjek, enjek, enjek ke doang, muq sugul ke, muq kemos terus. Ni jaq nambah tejulu, najok tejulu, macem ne jari ke, lelah, macem ni berudak, jari modal. Nah, kedit saq penuh, ibe temah. Jadi, sareng sami, alhamdulillah, mudah-mudahan maraq sekadi entan tekaruniang ticanang irup, kesempatan saq ticanin irup niki sareng sami pete boyaq yaq lakar jari sangon tetulak uleq tipaq arepan Deside Allah. Intin, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi